Lamun nyeke sehat jaq beleq ujian, mun nyeke sehat macem mele telaiq, Bapak Ibu. Lamun wah mutah sakit jaq, enggaq kebayang masjid pengajian, masjid pengajian. Lamun tuah sakit, kemeleq tejuk masjid tatiq unin, kemeleq lalo ngaji tatiq laguq ie, wah jengkuk, wah ecok nani unin. Wah banteng unin. Ndeq tao maraq kamu jari sehat, muni. Ie unit lamun tuah sakit. Lamun nyeke sehat, piran jaq napi unit, side jaq lalo ngaji, side no mauq. Ie mun nyeke sehat jaq. Nah, ie ampun. Sihhataka qabla saqamika. Manfaatkan waktu sehatmu sebelum datang masa waktu sakitmu. Alhamdulillah, pertama-tama mari kita mengucapkan rase syukur pelungguh sami, karne leq kelemaq niki masih tican sehat wal afiah. Masih pelungguh sami niki mampu gaweq ruen napi saq teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq tesuruq tecontohang siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaweq ruen perintah, gaweq ruen larangan, termasuk di antara perintah Allah dan Rasul-Nya adalah menghadiri majelis taklim. Melinggih tokol lampaq leq gedeng pelungguh sami, berangkat dari rumah dengan tujuan menuntut ilmu, maka itu lebih baik daripada ibadah pelungguh sami saq araq leq bale. Jadi lebih baik daripada pelungguh sami berjihad, lebih baik daripada pelungguh sami niki yaq lumbar lalo besedekah 1000 jaran, 1000 bembeq. Ie mesedekahang di jalan Allah, maka melungguhnya, duduknya pelungguh tiang leq taoq niki, itu lebih afdol, Bapak Ibu, maraq basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie ampun ticat muraq siq Allah, muraq gaweq amal soleh, muraq gaweq perintah Allah, mbe saq mampu, lamun ndeq mampu jaq ndeq gaweq. Jari mbe saq mampu, termasuk saq paling ringan mangkin mut gaweq, beleq pahale niki tokol leq majelis taklim. Araq modal tokol leq majelis taklim? Ndeq naraq, mele doang. Mele doang. Seren dateng bulan Ramadan, bulan mulie, seren lueq taoq tokol, taoq melinggih. Pokoq mele. Ande memilih ngaji kelemaq hingga subuh araq. Ande mele jam 10 araq. Ande mele jam 11, jam abis zuhur araq. Abis asar araq. Abis isya araq. Pokoq mele. Banyak peluang untuk pelungguh sami bisa menuntut ilmu dengan waktu yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 24 jam niki, pira jaq ntan manfaatan, nggih. Alhamdulillah, sambung pengajian saq pira, Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sairis sholihin fid darain, amin. Yustahabbu dzikrul mauti likulli insanin. Tesunatan, dianjurkan, disunahkan tipaq kita semua, kepada kita semua, dzikrul mauti, mengingat kematian. Jadi, kita disuruh untuk mengingat kematian, sunat maut pahale. Ingat mati niki berpahale, Bapak Ibu. Apalagi te lalo hadiri dengan mati malik, inget doang masih wah pahale maut. Tipaq sai niki? Likulli insanin, tipaq selapuq manusie. Mbe aran manusie? Pelungguh-pelungguh tiang pelungguh niki yo manusie nggih. Ndeq ragu-ragu diriq jari manusie. Manusie atau berembe aku ni? Nah, kita semua ini manusia. Nah, berarti kita yang dikhitab oleh Allah untuk selalu tesuruq lueq-lueq entat engat juk mati. Waalaikumsalam. Sawaun kana rajulan au imra'atan. Baik dengan saq jari manusie niki, manusie mame atau manusie nine. Syaban am kahlan, baik saq bajang ataupun setengah baya. Saq bajang masih yan mate, sebab timaq dendeq antep-antep bajang mun ndeq tambah mate ni paran diriq, nggih. Saq bajang masih perlu engat mate, saq setengah baya masih perlu engat mate. Au syaikhon, au dengan saq toaq masih perlu, lebih-lebih saq toaq malik. Sahihan, atau dengan saq sehat. Maridon, atau dengan saq sakit. Lebih-lebih dengan sakit malik. Saq sehat doang masih tesunatat engat mate, ataupun apalagi dengan sakit. Kenapa? Li'annal mauta qaribum min kulli minhum. Karena kematian itu sudah dekat, Bapak Ibu. Wah rapat setiap ite pade niki. Saq baruq niki dengan mame, nine, bajang, tengah baya, dengan toaq, saq sehat, saq sakit, ie pade doang. Ie pade entat rapat, ndeq naraq kene, "Aku masih bajang, lemaq-lemaq ke mate." Haye jamin, nggih. Jadi, ie selapuq tie rapat doang. Ie pun terahasiaang, Bapak Ibu, sareng kematian niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane saq pelungguh tiang niki selalu bersiap. Aku jari make mate masih sehat. Seleme-leme ndeq kuah aku. Sakit tulu ndeq kuah, ndeq ke mate nani lemaq-lemaq ke 100 taun ke mate. Ayo ro kereh. Nah, ie pun tersebut niki selapuq saq sehat pun engat mate. Kenapa, Bapak Ibu? Wa qad yamutu syabab, wa qad yamutu syabu. Sesungguhnya banyak yang mati itu para muda-muda niki. Wa yabqal haramu aksaru, bahkan saq toaq-toaq lueq sendeqman mate. Bahkan saq toaq-toaq masih araq sampai 100 taun umur. Saq toaq-toaq umur 40 taun, 30 taun, ie mate juluan. Nah. Nah. Wa yamutu sahihu, dan lueq masih saq mate saq sehat-sehat, ndeq wah sakit. Wa yabqal maridu, saq sakit-sakit, ie masih irup. Ie masih irup. Araq dengan saq wah kesekarat, Bapak Ibu. Wah tekumpulang kayuq siq anak jarine mate, wah tepasangan tende, wah tepasangan taring, en mate doang amaq aku nie. Mun ternyate nie saq tukang pasang tende, pasang taring, ie mate juluan. Sementare amaq saq menduga-duga niki masih irup. Sampai nyiwaq, sampai 40, bahkan sampai berbulan-bulan, masih irup amaq mun ie pasang tende, pasang terop, ie mate juluan. Nah, ie pun ndeq taon taoq niki, Bapak Ibu, nggih. Ndeq taon taoq mbe pira, ndeq taoq taq rahasien Allah. Ila ajalin abadu, ila ajalin abada, sampai waktu yang lebih jauh malik. Lebih jauh. Lidzalika yajibu igtinamu fursatil hayati. Maka wajib, karena itulah wajib kita berpegang menggunakan kesempatan irup niki qoblal maut, sendeqman tiang mate. Untuk apa? Liziyadatil khairati wal mubarrati. Ya. Untuk memperbanyak amal kebaikan saq eleq dunie niki. Wal a'mali sholihati, dan untuk memperbanyak amal soleh. Nah, saq paling ringkas, saq paling becat mauq pahale amal soleh niki jaq ngaji doang, wah ganggeqen. Ndeq naraq banding, Bapak Ibu. Paling becat mauq yang kejar lah yang langan sembahyang sunah jaq, entau lo kuat sembahyang qobliyah ba'diyah doang masih ndeq kuat. Lamun toaq-toaq niki. Wah engkah kuat. Beloan tan imam bace surat ngerumun bareh tesempataq siq jamaah leq muri. Nah, ie pun jalan satu-satunya, Bapak Ibu, pekerjaan yang ringkas, yang ringan, tapi pahalanya besar niki melinggih hadir di majelis taklim. Enggak-enggak no niki. Enggak-enggak paling murah jalan. Salam. Coba mangkin seberaq te ngaji sampai galing, Bapak Ibu. Sementare saq tesampeang niki mampu amalan atau ndeq mampu amalan, pokok tiwah hadir lebih baik daripada ibadah 1000 rakaat. Niki supaya semangat, maksud tiang niki sering tiang sampaikan supaya ande saq semangat, ande saq semangat ngaji, mbe jaq lain ngaji silaq. Ndeq harus sekerundun doang lain mengaji, ndeq. Mbe selapuq pengajian lain hadir ande saq semangat, ande saq napi aran bergairah bahwa ternyate dinaraq malik amalan saq paling murah ante gaweq, laguq pahale beleq niki adalah melinggih duduk nuntut ilmu. Dinaraq modal, ndeq terlalu terbang jaoq-jaoq. Ndeq tersampe jual bangket, jual beras, pare, ndeq. Dinaraq sampe jual tanaq lalu ngaji jok kerundun dinaraq. Pokok modal mili. Mili sehat, nggih. Tadi. Nah, iya, empuk kesempatan liziyadatil khairat, untuk menambah kebaikan-kebaikan. Maka kebaikan saq paling murah hadir leq majelis taklim. Iye basen, wassalam. Iye basen Bapak Ansor, bau niki mure jari ke ngaji anak tuan isiq niki kembeq Bapak. Naen ni baruq je idap laguq datengan. Nggih, oat niki nggih. Mudah-mudahan sehat beliau niki, ane saq tetep panjang umur nggih. Rajin beliau ngaji niki. Timan begresot-densot masih hadir. Dengan kembe uah nerasaqan pirang beliau niki sekarat niki, Bapak Ibu, di Malaysia. Macem puluhan dan tetonjok awakan. Oh, den ya irup rida apa laeq niki beliau laguq masih irup sampai mangkin niki. 40. No, 40 dan tetonjok. Uah nidap sekarat. Uah nidap sekarat laguq masih ndeqcan irup. Lamun naq meninggal dunie leq Malaysia jaq, alah, begaq susah, nggih. Mukaling jenazah doang kate jauq uleq. Nah, berarti araq kecantikan teperiak siq malaikat, maka-maka, "Mun uleq tuan ni jaq pacu ngaji, wah ni pero-pero pan majuluk, wah ni, nah." Borong tecabut terus. Nah, jari masih. Enggaq lamun tuah, wah, di atas 60 taun jaq, dah, engkah-engkah wajib Malaysia, nggih. Cukup, wah. Kari te antih saq paling berjase niki. Sai paling berjase? Malaikatul Maut. Ie paling berjase ni sai niki. Kembe akan paling berjase? Ie sebab pelungguh sami niki tame surge lamun tuah bedait bekeq Malaikatul Maut. Ie pesebab bedait bekeq Allah lamun tuah bedait bekeq Malaikatul Maut. Sai uroq kereh ngumpul-umpul tame surge ndeq mate juluq. Harus mate juluq. Maka orang yang paling berjasa tipaq pelungguh sami niki adalah Malaikatul Maut. Laguq ndeq bani. Masih takut, kan, nggih? Nah. Lima rawa Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma, sebagaimana telah meriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, waalaikumsalam. Qala, beliau bersabda, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Nah, basen Kanjeng Nabi, "Peganglah lima perkara sebelum datang lima perkara." Tegal teguq-teguq lime perkare sendeqman dateng lime. Saq lime niki pasti tealamin, Bapak Ibu. Mbe saq lime niki? Saq pertame, hayataka qabla mautik. Masa hidupmu sebelum datang matimu. Waktu irup mangkin sendeqman datang mate, pire te mate? Apakah leq maru? Apakah pelungguh juluan baruq tiang murian? Atau tiang murian pelungguh juluan? Ndeq taon, di. Ndeq taon. Ndeq tao, ndeq tao yaq dugaq, ndeq tao yaq badeq. Nggih, Bapak Ibu, nggih. Allah. Hayataka qabla mautik. masa hidupmu sebelum datang kematianmu. Wa sihhataka qabla saqamik, kemudian masa sehatmu sebelum masa sakitmu. Lamun nyeke sehat jaq beleq ujian, mun nyeke sehat macem mele telaiq, Bapak Ibu. Lamun mudah sakit jaq, enggak kebayang masjid pengajian, masjid pengajian. Lamun tuah sakit, kemeleq ojok masjid tatiq unin, kemeleq lalo ngaji tatiq laguq iye, wah jengkuk, wah ecok nani unin. Wah banteng unin. Ndeq tao maraq kamu jaq sehat, muni. Iye unit lamun tuah sakit. Lamun nyeke sehat, piran jaq napi unit, side jaq lalo ngaji, side no mauq. Iye, mun nyeke sehat jaq. Nah, iye ampun. Sihhataka qabla saqamika. Manfaatkan waktu sehatmu sebelum datang masa waktu sakitmu. Araq mele sakit? Lamun dengan mati mu sakit juluan solahan daripada dengan mati mu ndeqn wah sakit, Bapak Ibu. Solahan dengan sakit julu baru mele sakit. Iye solahan julu baru mati. Daripada ndeq tuah mati mu kedebek langsung mati ndeq tuah sakit. Oh. Atau majelis saq mati solahan masih. Mudahan saq mati selapuq leq majelis taklim mana. Laguq dene bareng-bareng lah susah lamun. Begilir entah. Andin renteng bejuluan telu julu ke. Baru entai juk Wasem niki telu. Terus nyelontak juk Kereng Bejelu niki empat. Men kerone nyo pendak mati nah sai, uwis sangkah nyiwaq niki malik ke mati-mati. Nah, dene bareng-bareng temati jaq susah laun nyalaq. Coba laun semeton sekadang jari saq eleq Sumatera, eleq Aceh, serempaqan mati nah sai. Sepakatan mati sekampung. Iye perjanjian laeq. Ite bareng irup eleq Sumatera bareng-bareng mati sekaligus, ah. Oh, ni, iye perjanjian mau mati sekaligus pire ribu mati. Saq susah maraq niki je, ampun arian sekeq-sekeq entah nggih. Mangkin saq siap juluan, sai saq siap juluan. Yen araq siap juluan niki. Yang kedua, saq toaq-toaq masih ndeqn siap. Padahal wah toaq kan, laguq dah kemen ndeqn siap. Coba semame niki hai paling toaq, coba hai paling lingsir niki. Apa Tan Majid nggih? Bani mati betuan. Masih ndeqn bani. Timan toaq ndeqn bani. Timan toaq masih ndeqn bani mati. Laguq piran sampun keceplos base niki, udah aru mati sampun solah. Amin, base beliau niki. Mesaq gen amin. Berarti saq hadir selapuq mangkin niki selemaq saq bejuluan beliau, berarti. Oh, nggih, ndeq tao andi maraq ibarat niki. Jadi, lamun ibarat niki, wa qad yamutu syabu wa yabqal haramu aksaru. Saq bajang lueq mati, saq toaq lueq irup. Nah, ini mah semaran niki kan. Nah, jadi, wa sihhataka qabla saqamika, masa sehatmu sebelum masa sakitmu. Wa faraghaka qabla syughlika, masa longgarmu sebelum datang masa sempitmu. Nah, lamun tuah nyeket longgar, nyeket selonggar niki tat manfaatan diriq nggih. Lamun tuah repot, mbe kene waktu repot niki? Repot niki nyeke sekarat, nyeke terus diriq. Wah entah tao kembe-kembe siq repot urus diriq. Niki dengan syughlika. Ini masih syughlik niki bermakna nyeke repot urus dunie. Nyeken saq jeleng piran jaq keluiq waktu lalo ngaji. Laguq nyeken sugih jaq ndeq naraq waktu. Jelo malem enggaq menurus dunie doang. Ie nyengke repot niki kan. Nyeken saq jeleng piran jaq banian congok-congok. Tokol-tokol lele bontot daripada lalo ngaji. Napin puruk coba? Ya repot urus dunie, ndeq naraq buden bangket. Ya nanti dengan pesilaq lalo ngaru, ndeq naraq dengan pesilaqan. Banian congok-congok daripada lalo ngaji. Nah, jadi ampun, manfaatkan masa kosongmu sebelum masa sibukmu. Nah, bisa saja waktu soq kosong niki, waktu pelungguh sami niki nyeke sehat, waktu sibuknya, waktu nyeke sekarat. Mun nyeke sekarat niki ndeq naraq kesempatan tiang urus dengan, urus diriq doang, Bapak Ibu. Berembe nasib pek ya Allah, selamat tekendiq. Enggaq mempikir diriq doang. Nah, napi anda? Wa syababaka qabla haramika. Masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Nah, coba saq hadir niki araq bajang-bajang, ndeq naraq bae sekeq-sekeq. Ndeq naraq sekeq-sekeq. Ya toaq dong hadir niki. Mesaq pade bajang nggih. Oh, iya pun. Oh, paran diriq lalo bajang. Iya, ya sulit masa bajang itu untuk taat, Bapak Ibu. Ya ampun, bahasa hadis niki, syababaka qabla haramika, manfaatkan masa mudamu sebelum masa tuamu. Ya pembahasan dalam hadis niki, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluh. Tujuh golongan yang akan mendapatkan naungan yang tidak ada naungan di saat itu kecuali naungan Allah. Leq padang mahsyar jelo ilaq atas sulu entaoqan. Tidak ada jari payung kecuali tepayung siq Allah. Sai niki? Yaitu asy-syabbu nasya'a fi ibadatillah. Dengan bajang, dengan saq nyeken masa mudanya, dia tumbuh besar ibadah kepada Allah. Nah, iya, dengan saq nyeken bajang niki mupacu, itulah mereka yang mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ie waktu ie penoq lamun dengan bajang, bimbing lain dengan siliq kan. Ie sehat, mbin timan taek gunung masih ndeqne idap diriq lelah. Timan pelai sampai 10 kilo masih ndeqne lelah. Lamun toaq-toaq, Bapak Ibu, taek bontot niki doang masih hampir-hampir nah tegel teken baruq, teken kamera Pak Jeng baruq niki. Umparan teken jari kari-kari hari. Lamun toaq-toaq jari ndeq naraq mampu. Nah, piaran niki ya taekin, Bapak Ibu, selapuq mele tegel doang. Timan ndeq mampu tetegel, masih mele tegel. Laguq lamun nyeken bajang, ya, bahkan saq tesuruq tegel, ndeq mele tegel, gengsi, ya. Ya ampun, lamun tuah berumur 40 taun, sunat betunjang. Nah, pire umur araq lebih 50 taun doang, saq ngaji lemaq je betunjang, dah selapuq nggih. Berembe rue betunjang selapuq lemaq jauq tunjang, lampaq liting ngaji. Bareng selapuq. Laguq lamun lueq kance je semel ta. Ampun ndeq semel isi saq mesaq ta. Lamun bareng-bareng betunjang je ndeq lile. Ande pire ade niki ade 100 kan, mun selapuq betunjang. Sai, hai pade ndeq dengan saling wade lamun dengan pade-pade mun gaweq niki jaq, Bapak Ibu. Sebab pade mun gaweq, ndeq pade saling wade. Isi tarik kan. Laguq mangkin ampun lile, saq 100 hadir, wah toaq-toaq mun sekeq betunjang, ie ampun disemel terus. Oh, ndeq semel, mesaq betunjang, isi saq mesaq. Nah, ie kembe angkat tesuruq, Bapak Ibu, tesuruq jauq tunjang lamun tuah berumur 40 taun, itu supaya kita yakinkan diri kita bahwa niki tunjang niki menunjukkan isyarah. Niki napi filosofinya? Tunjang itu menunjukkan wahdaniyahnya Allah satu. Tunjang niki kan sekeq kan nganjeng kan? Itu menunjukkan hanya Allah yang betegel. Dendeq berharapan saq lain-lain. Dendeq harapan anak jari. Dendeq harapan harte bende. Harapan jok saq sekeq niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sebenar isyarat filosofinya dengan betunjang. Ingat warapet taoq njuk kematian niki. Iya, ndak tesuruq niki nasai. Yang pun dinaraq kan te, apa, tunjang saq bengkok-bengkok kan? Ya lurus doang tunjang niki. Itu sebagai isyarat alif, alif itu Allah. Itu tujuannya. Jadi tetep petegel, bembet lain tetep petegel di, itu filosofinya bahwa kita sedang berpegang kepada Allah. Mbe pun niat lain tejaga siq Allah. Lampaq Allah tao betegel. Iya, pang, iya maksudnya niki. Lagu itu ndeq paham, ina saya nggih. Ndeq paham maksud. Ande sa sadar, ande sa enget bahwa lamun toaq-toaq 40 taun ke atas niki bahwa ya taru mati, ya taru tulang juk epen. Ya taru innalillah, ya taru ji'un. Nah, iya pun masa muda niki ya sulit gati, Bapak Ibu. Sulit ibadah dengan masa muda niki. Kesempatan ya penoq, kesehatan ya luar biasa, lagu ya beratan waktu masa muda niki. Mangkin beto serminan basilaq. Saq ngaji niki dinaraq bae dengan bajang toaq doang selapuq. Nah. Mesaq paling bajang isi bapak. Oh, ketua mesaq paling bajang. Nah, iya pun. Jadi, syababaka qabla haramika, masa mudamu sebelum masa tuamu. Wa ghinaka qabla faqrika, dan masa kayamu sebelum masa fakirmu. Jadi, tidak selamanya dengan niki sugih. Jadi, sampun nam ya paran demen sugih mudina jeleng malik. Sampun nam ya paran aku sugih niki butuh juk dengan jeleng. Pelungguh tiang niki butuh juk dengan lain. Timaq sugih butuh juk dengan jeleng. Ite saq jeleng butuh juk dengan sugih. Saling membutuhkan. Dinaraq tao berpegang dirinya sendiri. Wah, aku ya sugih, ke apa pun mau milik, ndeq perlu juk kamu saq jeleng. Dinaraq, justru semakin sugih, ni dengan niki semakin lueq dan manfaatin dengan. Saling membutuhkan. Saya gawe ambangkat laun. 10 hektar bedoe, taku paling sugihin. Lagu ternyata dia dengan gaweang, sanggup dengan gaweang diri ya. Dinaraq sanggup. Ya, iya, apa saling membutuhkan. Artinya, lamun tanya ke sugih niki, jangan mentang-mentang ileq sugih ileq atas taot mu, lupaq juk dengan saq bawaq, lupaq juk dengan saq bawaq niki. Dia menaraq dengan ending sodakoh mu, em geti kembe, ini. Punya kelebihan, araq dengan ending sodakoh mut mampu, dendeq deq beng. Sehingga bahasa Kanjeng Nabi, ande dengan niki dateng ni kawih jaran, jaran kawih mu dateng juk bale te, ending sodakoh, lamun mampu beng, beng. Lamun ndeq mampu beng jaq, katakan yang baik. Maaf, semeton dinaraq mu beng nani juluq nggih, ye basem. Nah, dendeq sempataq dengan kekuatan awak kem kesehatan nyut itu. Nah, niki bahaya niki. Siapa tahu niki ujian malaikat, ye dateng, ye uji pelungguh sami. Ye tuji dengan niki pemurah atau ndeq. Nah, ye ampun, timon dengan niki dateng kawih jaran, basen Kanjeng Nabi. Ileq atas jaran atau ninding kepeng atau ninding sodakoh, lamun mampu jaq, minimal dengan nasehat. Sebab nasehat niki pun beri makna sodakoh. Nah, jadi, ghinaka qabla faqrika, masa kayamu sebelum datang fakirmu. Masa jelengmu. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, qala, beliau mengatakan, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بمنكبي. Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sopoq waktu mun demak toaq Sayyidina Ibnu Umar. Ibnu Umar nyeken nganjeng, Bapak Ibu, mun demak toaq ne leq muri. Siq Sayyidina Rasulillah. Faqala, kemudian bebase Rasulillah jok Sayyidina Ibnu Umar, "Ya Umar, kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin." He Ibnu Umar, piaq diri, jadikan dirimu leq dunie niki ka'annaka, seolah-olah kamu, gharibun, seperti orang asing. Au abiru sabilin, atau seperti orang yang sedang merantau. Jadi, atau orang asing atau sedang merantau. Mbe lamun dengan asing niki, Bapak Ibu? Lamun dengan asing niki andene masuk satu daerah, tidak semele-melen, kan? Andene tame juk balen dengan, demen tame juk balen dengan, muq semele-melen ya angkat kursi, ya balik belah jam dengan, tame jari ya. Lamun tame juk balen dengan, mbe ndeq tatur. Andin to andang Bapak, balik to andang, kata. Andin maq suruq tindoq leq sopoq kamar, ye to tindoq dendeq mele kamar ipin bale, mun mele tau. Karena status ite sebagai musafir. Mbe ndeq tatur. Ite sebagai tamu. Ni demen tame juk balen dengan mun nongaq terus. Gambar ni alih ento taoq anu ni. Kursi ni to andang anu ni. Balen dengan mun mele natur. Oh, ni apa, keramik ni, dia solah ni ganti isi sapotek, ungkah anu ni. Oh, mun jari temui niki, mbe ndeq tatur siq ipin bale. Nah, iya pun itu iya tante gambaran siq baginda Nabi, "He Ibnu Umar, jadilah dirimu seperti orang asing, orang yang datang merantau." Dendeq paran diri, bumi niki adalah punya mesaq, sehingga semele-mele. Ande mele lampaq, lampaq maraq dengan, lampaq leq daerah dengan. Berembe lamun lampaq leq kampung dengan, kan apik-apik care, kan? Ndeq mele ya pelai-lai. Ya, mbe ande ke, mangkin ya juk selebi misalan. Walaupun tetangge niki selebi, ya pelai mangkin ya julun sangkok dengan ndeq bani. Aran ye liwat leq kampung dengan. Din ya sopan santun, kan? Maka demikian juga lamun leq dunie niki base Rasulillah, piaq diriq maraq seolah-olah orang asing, orang pendateng. Ye ntan anggap diriq sehingga apik care. Ndeq semele-mele. Kemudian, ويجب الاستعداد للموت بالتوبة من المعاصي والذنوب. Wajib isti'dadu, mempersiapkan diri, للموت, untuk datang kematian, بالتوب, dengan apa? Dengan taubat. من المعاصي, daripada maksiat-maksiat saq mauq gaweq, والذنوب, dan dose-dose saq mauq gaweq. Aku jari kuah gaweq dose, nin kan, ape ya tobatang, nin. Ndeq taon, Bapak Ibu, timaq berembe ke apik kete. Ndeq taon diriq begaweq dose, bekeq ndeq. Kadang-kadang paran diriq kenaq. Paran diriq paling bener. Sementare sebab gaweq dose niki bukan hanya entan doang. Ini ate niki masih bisa bermaksiat. Ini biwih niki jalan maksiat masih ini. Bahkan yang lebih cepat dengan niki maksiat lewat biwih. Mbe de dengan taoq niki ndin kenal pada meraos niki bedose. Nah, iya pun ndin sadar piaq dose. Maka wajib persiapkan diri menghadapi kematian niki dengan bertaubat. Nah, kan tetajah siq ulama, Bapak Ibu, sebagai bentuk entat sayang jok diri, eta, maka setiap kelemaq niki suruq tobat 100 kali. Bian-bian 100 kali. Berarti satak. Kelemaq ingga subuh atau sampai duha 100 kali. Kemudian ingga sasar 100 kali. Itu sebagai bentuk tanda pelungguh tiang niki cinte jok awak ket mesaq. Saq wah salaq, saq wah maksiat, perjelo niki pire entan salaq. Sebab tidak ada manusie saq ndeq salaq, Bapak Ibu. Cuman porsi kesalahan niki kadang-kadang bede-bede. Araq saq nyeken bajang, lain model piaq duse. Araq saq lamun toaq, lain model. Setiap porsi dengan niki masing-masing piaq duse bede-bede. Ini kadang-kadang dengan toaq ini masih ajok tetangge. Ini masih ndeqn uah piaq dose unian. Jok tetangge ndeqn uah raos laguq lalu beli durian. Mun keteh luke julu bontot temui anu tetangge. Sengaje tujuan ane semele dengan. Nah, niki berembe hukum niki? Atau sengajen goreng teri. Atau baju ane merewa sampun, ane melet tie nian. Nah, niki masih salaq. Sampai-sampai Rasulullah pun mengingatkan pelungguh tiang, lamun piaq kanduq lueq-lueq entan perai, ya. Lueq-lueq entan perai, ade naq daging seperempat niki mun entan perai sember. Lueq-lueq teragi enohan. Bawang setengah kilo sebien, mahal ajin sebien, makin 100.000 ajin sekilo. Wiq no tebaraq kemal ajin sebien nani, deneq ne besebien ne kena. Ape side besebien no sie no kawih. Colet-colet. Nah, jadi lueq-lueq entan perai, en Bapak Ibu lamun piaq kanduq. Andin kembe, ie mau tanjaq tetangge, sandi naq araq ambu juk nie. Ya mane-mane aiq, ndeq mau daging jaq aiq natongan. Ini ya terima kire. Nah, ini ki jaq zaman laeq, Bapak Ibu nggih, mangkin jaq aiq nerima. Kanduq doang be wah embel. Kanduq jangan wah embel, ones suni nding kanggoq mangkin. Ares, Bapak Ibu, andin wah sejelo bae niki mu nyek, muin atongan tetangge ni semel ya atongan. Sise ni. Nah, kena zaman mangkin jaq endang nggih. Dengan wah besuh doang. Karena maraq laeq ape nyeke-nyeke kodeq-kodeq laeq tiang niki lamun tunang roah, karing seminggu naq roah niki wah cemoh te. Sebab bareh bekelor. Yat bekelor bareh niki. Demen tundang. Kebayang ruen daging niki tekelaq santen kan. Mangkin jaq andin araq lueq dengan roah, abot dengan ngelaiq niki. Abot. Padahal ndeq naq yang zikir doang, mun satu, karena ne suruh angkat barang ape, ya nambah ndeq. Dah kemeno tao tabot. Ya, makana mangkin wah subur, wah makmur. Ya pun kurang-kurang tetap syukuri nikmat niki jaq Bapak Ibu bahaya. Ya pun kadang-kadang makanan saq ndin layak unin dengan saq yat beng ndin sembal lalu sedekahan. Aruan bangsu kari-ari jari ya. Ya? Angkaq iye inaq niki takut tewade niki. Lamun tewade sedekah nu ye sebab ane besiaq. Engkang keh ketanjaq anu nin terus. Nah, jadi lain zaman mangkin kan. Yang pun tesuruq kelaq kanduq piran sama Rasulillah, karena masa beliau niki selapuq dengan jeleng inasai. Selapuq dengan jeleng sehingga andai naq ndeq tebeng kanduq doang, daging doang, aiq doang masih wah syukur. Jadi yang pun mangkin niki kenapa? Di zaman laeq niki lueq dengan tican nikmat sekediq laguq lueq dan syukuri. Mangkin niki lueq dan tican nikmat laguq kurang dan syukuri. Ye kurang tasyukur. Ila akhir zaman niki mangkin niki. Ya pun kana doang mena mangan bae Bapak Ibu. Ndeq ne ketuan nasi juluq. Ape kanduq ni. Lamun ndeq keruan kanduq jari mele mangan. Ye sama mangkin niki. Ndeq niniq, ndeq kanggoq, mun kanduq-kanduq sambel loceq jari kanggoq. Itu zaman kodeq-kodeq laeq nike ke SD tiang. Isiq nyampah doang rendem niki. Rendem sebie tepolak niki bawang kemai. Kelebet te. Sengaje terendeman dari magrib ubian. Mulai maru araq isiq nyampah, araq sepanci jari ya. Kedemen nyampah laeq. Mangkin jembe rase selaeq niki wah telang. Ite ndeq kanggo nasi maraq niki mau keteh njuk. Napi aran mau keteh njuk duah ni saq jorah siq manok, manok masih ndeq nganggo. Ya beng anak jari, itu anak jari apalagi. Ya kanggo deh, nah kanggo. Ape ni mumpe samaq uni. Nah, ya pun sirin akhir rezeki penoq niki sirin kurang tesyukur, Bapak Ibu nggih. Sirin kurang tesyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mah dengan doa laeq niki. Sekediq nikmat, alhamdulillah, uni lueq tesyukur. Mangkin jaq kanak kele kodeq di tau syukur tebeng 10.000 mah. Eh, kunie. Oh, 10.000 nie. Ite laeq 5 rupiah jari sanggup. 5 rupiah jari sanggup, pira mau kecemoh ta? Tiang masih kenget, inaq sai becerite jelo. Tiang masih kenget almarhum Papuq Tuan Bisri laeq niki. Masih bali metau si bapak niki. Senimaq berangkat sekolah, nganjeng sampai setengah jam, nganjeng ileq kamar beliau niki seantin kah wirid. Nganjeng menintak nganjeng. Puq Tuan, berangkat sekolah. Ndeqman bebalik. 15 menit ndeqman bebalik, malik. Puq Tuan, berangkat sekolah. Setengah jam sampai 14 menit nganjeng bangkul. Wah, jengkuk sepanas niki. Ndeqman wah, mun ndeqman wirid, ndeqman sesi wirid, ndeqman bebalik. Nah, lamun jelo Jumat, Bapak Ibu, ndeq tebeng kepeng laguq madu tebeng. Nah, ndeq bemadu, madu. Tesiapin botol kodeq. Ni baing ke ni, ya enam Juni. Ndeq tebeng kepeng laguq. Ya pun lamun Jumat nu kurang semangat nganjeng. Enggak ndeq tebeng kepeng. Selalu tiap jelo niki, Bapak Ibu, sampai pegel ke nganjeng niki sangandih Puq Tuan berangkat sekolah, wane. Nah, tebeng lime, 10 saq kuning-kuning niki. Alhamdulillah, wane ke. Muk ndeqman, mun ndeqman sesi wirid, jaq ndeqman bebalik. Angkaq beliau kan sembahyang subuh, taun melinggih leq kamar, sembahyang duha, isyraq duha, mun ndeqman duha, jaq ndeqman, dewe jelo sampai kuatir bas sekolah itu. Laguq yat bilin mari purut mau kepeng. Tiap jelo niki. Kadang-kadang mau kedeq mau tebeng kepeng, base Puq Tuan laeq. Baing ke, buniq pelocok papuq em die ni. Ya base. Kembe Puq Tuan? Lamun bapaq saq anu, ndeq araq sanggup, ie sim suruq tebus ni, base beliau ni. Beliau aja buniq pelocok papuq mo engat rung pelocok di bengkok kawih. Kawih. Napian anu buaq niki. Buaq setoaq niki. Ie jari penegel. Mbe tadi pelocok ni mungkin bapaq pada simpen niki. Ie jari, ie mebuni niki, inaq sai mebuni. Bapaq selelah papuq boyaq tetebus terus 5 rupiah, 10 sin tebus. Araq jari sanggup sekolah. Puq Tuan kajah laeq niki. Nah. Laguq alhamdulillah onin ta. Araq 10 rupiah tebeng, alhamdulillah onin tebeng sangu onin. Eh, lueq laeq niki. Nah, mun jelo Jumat jaq madu tebeng terus, tesedotaq mau tepenemaq langsung. Setiap jelo Jumat niki, ndeq tebeng kepeng laguq. Ya, tetep tedoe siq Puq Tuan laeq, mudah-mudahan lewat kamu jari baing kuni sekolah juk Muhajirin. Muhajirin di sekolah terus. Ya, berkat nggih. Siq berkat madu niki wadek. Nah, jari, wa khassatan lil mazalimi fi huquqil ibadi, khusus malik ite saq masih irup niki lueq-lueq entan bertobat, Terkhusus tipaq dengan saq mut zalimi. Sai mut sakitin, sai saq mut pekecewa, seniman tedem niki di antara tetajah siq min ba'dil hukama. Lamun tedem niki, Bapak Ibu, periksa diriq dendeq tedem juluq, senimat bayangin leq diriq niki araqkah dengan saq punya hak juk pelungguh tiang. Lamun araq hak-hak dengan saq ndeqmat tunaiang, maka dendeq tedem juluq senimat lalo ngelining tunaiang hak. Wa yatahallalu ilaihi, nie minta halal juk nie juluq. Lamun ndeqman minta halal juk nie, baruq dendeq tedem juluq. Ye unin ahli hukama, Bapak Ibu niki. Laguq ndeq tao badeq nggih. Ya lalo ngelining. Ini maaf. Jadi minimal lamun tiaq tedem niki, Bapak Ibu, maraq basen Sayyidina Rasulillah juk Sayyidina Fatimah, "Ya binti, la tanami qabla an tastaghfiri ila jami'i muslimin wal muslimat." Eh, anakku Fatimah, dendeq tedem sendeqman kau tunas ampun juk selapuq muslimin muslimat. Ye base Rasulillah, "Wala tanami qabla an tahajji wal umrati." Dendeq tedem sendeqman kamu gawe haji beke umroh. "Wala tanami qabla an taj'ali syafa'an laki yaumal qiyamati." Dendeq tedem sendeqman kamu piaq aku jari pensepaatmu leq jelo kiamat. Ye basen Kanjeng Nabi niku. Sampai-sampai Sayyidina Fatimah lengu, beliau niki berempi pira ke tedem, ye ndeq kata suruq tedem jaq. "Wala tanami qabla an takhtamil Qur'ana." Dendeq tedem sendeqman khataman Qur'an. Araq empat nasihat baginda Nabi niki. Saq pertame, dendeq tedem sendeqman khataman Qur'an. Sampai berjam-jam Sayyidatina Fatimah saq ngantih napi kene Rasulillah mun buka suruq khatam Qur'an jadung burung ke tedem. Oh, ternyata dia menah tulak Sayyidina Rasulullah setelah sembahyang sunat. Kemiaq kamu ndeqman tedem, base Rasulillah, "Ya Rasulullah, berembe te ke tedem, harus khatam Qur'an juluq, mupira ke tedem." Senyum Rasulillah. Oh, maksud satu kali baca surat Ikhlas pade maraq dengan baca sepertelu Qur'an. Lamun dua kali, dua pertelu. Lamun telu kali, pade maraq 30 juz. Ya, sendeqman tedem, baca surat Ikhlas telu kali juluq. Telu kali bae dendeq lueq laloq. Mun 10 kali jaq laun, sekali amalan, mun kedue kali mun pendaq terus. Nah, telu kali niki bae masih wah luar biase nasai. Dendeq tedem sendeqman hafalan Qur'an. Ande matao amalan 10 malik sere solah. Atau 11 misal sere bagus. Ai base Rasulillah, "Man qara'a suratal Ikhlas ihda marrah, ihda asyara marrah, summa ahda sawabaha lil amwat." Sai-sai saq bace surat Ikhlas 11 kali, mun hadiahang pahale surat Ikhlas niki tipaq dengan mati, make ie tican pahale sejumlah dengan mati. 11 kali. Nah, ketian lamun beke zikir selalu surat Ikhlas niki 11 kali juluq. Jadi pahale niki yen tapusang dose dengan niki sejumlah dengan saq mati, kemudian yen tebeng pahale tipaq dengan saq bace surat Ikhlas atau dengan saq muniatan niki sejumlah dengan saq mati, mupire dengan mati leq dunie niki nasek. Niki lamun 11 kali. Laguq dalem hadis niki telu kali. Sai-sai bace surat Ikhlas sekali, pade maraq bace Qur'an sepertelu. Lamun due kali, due pertelu. Lamun telu kali, pade maraq 30 juz. Beri telu, tiap malem hatam Qur'an. Ya terus, ya Rasulillah, berembe teka tiang tunas pelungguh jari syafaat tiang leq akhirat? Dendeq tedem sendeq piaq aku dan nabi-nabi sebelum aku jari penolong kamu, base Rasulillah. Oh, bace selawat juk aku, bikik selawat juk nabi-nabi sebelum aku. Maraq tenade selawat Imam Juwaini bace, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala sairil anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin bi'adadi ma indaka minal adadi wal madad fi kulli lahzatin minal azali ilal abad, wansur liwa adaril muhajirin fi khairin wa lutfi wa afiyah bihaqqi sayyidil mursalin ya rabbal alamin." Niki selawat juk Rasulillah, selawat juk para anbiya, selawat juk para malaikat. Ie mun bace selawat Imam Juwaini niki. Nah, seniman tedem. Maka lamun telah baca selawat seniman tedem, maka araq harapan lemaq leq akhirat yang tican syafaat siq para nabi, siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus saq kedue, masa ketelu, masa Rasulillah, dendeq tedem sandemam gawe haji dan umroh. Haji umroh dong sekali setahun. Umroh jaq piran-piran, laguq haji niki naan. Berembe kene ya Rasulillah, dendeq tedem sandemam gawe haji dan umroh. Oh, dendeq tedem sandemam gawe haji dan umroh. Artin dendeq tedem sandemam baca tasbih telu kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah al aliyyil azim. Telu kali baca tasbih. Pade maraq dengan haji dan umroh. Ye pahale, Bapak Ibu. Nah, ye saq ketelun, saq keempat. Ya Fatimah, dendeq tedem sandeman ende maaf selapuq kaum muslimin. Mepire jute, pire triliun kelueqn. Pire miliar kole manusie leq dunie. 2,5 miliar, pire te unin perhitungan statistik niki internasional. Mu iye tendeng maaf, Bapak Ibu, nyengkelining dong seumur irup, pata burung kata tedem. Napi kenen, endingan maaf jok kaum muslimin dengan astaghfirullahalazim li wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Iye, saq empat niki baru tedem kor terus. Mun niat sembahyang tahajud, tiang wah pire malem niki kelolosan dong, pernah julun wiq tuwes-tuwes jam 6.30 ampuk tuwes sinasai. Maka tuwes ternyata mau kena jam 3. Karena jam niki leq mulai beli sai mangkin niku arubah. Niki jam Mekah kan, mangkin leq Mekah jam 6 lewat 25. Muka rubah leq, rubah malik lemaq, andeq ke jok Mekah, rubah malik, andeq ke uleq, rubah malik. Tinggal di, ileq kuah belin wah 10 taun jam niki, ndeq kuah ye rubah-rubah. Mangkin jam Mekah niki. Maka pas melek-melek julu, ah, jam 2 dia mama, nyambung malik, ternyata wah jam 7. Jam 7 kelemaq, 6.30 ke lebih sekediq. Ndeq cuma masjid kelolosan. Astagfirullahalazim. Terus enak kadang-kadang, lamun kau tuwes jam 4 atau jam 3 bae, adeq kau tuwes sembahyang harus dua rakaat, empat rakaat atau lima rakaat. Mau tedem malik jaq kelolosan, wah. Mesti kelolosan. Laguq tetep berniat sembahyang tahajud timaq ndeq tuwes bareh. Ya, iye keutamaan, kepenting, iye keutamaan pelungguh sami berniat doang mauq sembahyang tahajud. Nah, yang penting tetedem berniat tuwes tahajud laun. Timaq berembe kelelahan. Ya sembahyang laun tahajud. Nah, kemungkinan lamun bisa juga, Bapak Ibu, entar tajah siq papuq baloq naik, lamun milih tuwes aru, gedig bantel tu nia. Duduk, galang duduk jam 3, tuwes tetu. Ini empat apa nggih? Muk coba tiang-tiang laeq niki. Laguq mangkin engkah kawih galeng. Engke engkah kawih galeng yang muk kelolosan. Galang duduk jam 3 aru-aru ning ta. Pemeneqn, mubareh mu langsung jam 3 teng, mu langsung tuwes terus. Nah, iye mujarab niki. Oh, mangkin siq araq alarm, setel jam 3 alarm, beruni mate doang malik ke tedem. Nah. Kemudian, Bapak Ibu, wajib, fayajibu radduha li ashabiha. Maka wajib piaq kembaliang hak-hak dengan niki juk pemilikn. Lamun araq muzalimi dengan atau lamun araq mubait ne dengan, maka wajib pepetulak. Dendeq nyinggaq sekali. Singgaq tambah memakake uni, singgaq tambah sekali uni. Sekali nyinggaq memang, ndeq petulak-tulak. Sekali. Nah, kayak iye pun, seniman tedem itu harus dikontrol uni dengan alim soleh, Bapak Ibu. Seniman tedem iye mut periksa julu. Hak-hak dengan seniman petulak niki iye mut petulak julu. Ane saq ndeq tao ndeq malem niki laun ndeq tuah berwasiat, mun ternyate neq dengan ndeq pernah petulak. Kena araq cerite waliullah saq mati niki, Bapak Ibu, pas leq akhir zaman, pas leq jelo kiamah yang tekembaliang, yang tehisab, ternyata burung terhalang tame surga gara-gara araq ndeqman petulak leq dunia laeq. Napi ndeqman petulak? Jaum wan singgaq. Pire lalo ajin jaum coba? Dinar aji jaum niki. Niki ndeq jaum niki tambah mesinggaq. Linggis singgaq sekali tuaq unian. Jari ndeq petulak. Nah, niki tesuruq sani matedem, fayajibu radduha li ashabiha. Maka wajib petulak kepada pemiliknya. Biase nite ngeremehan, Bapak Ibu, nggih. Ya, lueq lalo entar telupaq. Mau tenget jaq ini, mau tenget jaq. Astagfirullahaladzim, neq dengan. Nah, ini senumpuk keleq bale, ternyata mau nyinggaq doang, ndeqman petulak neq dengan. Piring numpuk, piring macem run warne. Araq saq sador, ijo, putiq. Araq aran dengan mencoret. Araq piring dengan araq aran mencoret. Bervariasi run piring laguq neq dengan doang. Itu harus dikembalikan. Kekembaliannya. Beras. Ya berutang, lamun menyinggaq jaq laun biasa mesinggaq niki petulak. Berutang niki ya. Berutang ndeq nyinggaq. Lamun kepeng, kepeng niki kan nilain, ya anu, nilain dihitung. Lamun kepeng niki kan ndeq kene nyinggaq, bau masih sebab nilain itu dihargakan lamun kepengnya. Nggih, bede lamun beras jaq. Jadi ngutang niki base. Kemudian, wa yaruddud duyuna li ahliha, kemudian petulak utang jok ahlinya. Lamun tuah berutang, napi pun mut utang mu petulak. Dendeq laeq lalo berutang. Niki berutang, becat nyinggaq laguq kelelah berutang, kelelah bebayah. Yang pelueq dengan mangkin perang gara-gara utang ndeq uah bayah. Nyeke sedateng pirang jaq nangis-nangis. Papa sebayah jaq nie penangis dengan. Nie ndeq nangis dengan saq berutang, ye nangis. Yang pelueq dengan saq tematiq si dengan saq berutang. Wa yukhriju minha biraddil aini, kemudian dia, wa yakhruju minha biraddil aini, kemudian dia mengembalikannya dengan mengembalikan ainnya. Lamun tuah singgaq barang sambil singgaq mbe ain niki, kecuali lamun telang. Lamun telang jaq, maaf, tuaq niki telang, piran tambah mu niki siq ganti. Nah, sesolahan siq ganti ya. Ndeq tambah dengan saq baru mu singgaq mu telang unien, unien telang. Sisa kanggoq dalam tambah Malaysia badeq kan. Terus mun ganti siq tambah siq merek, merek manok. Ndeq saq merek buaye. Tambah sesolah buaye cerite. Nah, mangkin dengan piaq tambah niki macem-macem. Nah, jadi minad duyuni wal mazalimi, daripada utang-utang, wal ibra'i, dan membebaskan segala saq masih niki, ane saq tebebasan, utang-utang dan lain sai-sai muzalimi niki tunas maaf. Nah, kemudian terakhir, Bapak Ibu, dendeq tedem sendeqman haji dan umroh bace tasbih telu kali. Kemudian dendeq tedem sendeqman napi? Minta maaf jok muslim uwah, hataman Quran uwah, haji umroh uwah, selawat uwah. Nah, sempat niki uwah. Sempat. Engat niki nasai. Sebab amalan saq paling wajib tegaweq, Bapak Ibu, sendeq tuah ndeq gaweq tiap jelo, tiap malem, tedem. Araq taoq dengan ndeq tao tedem? Lamun ndeq tao tedem sejelo semalam jaq harus dipertanyakan niki. Aget-aget enaru. Nah, iye ampun, ndeq tao ndeq lamun tedem niki jaq. Tiang jaq araq ndeq tebeng mangan daripada ndeq tedem. Lamun ndeq tedem niki maraq idap, kesur idap kan. Melayang-layang idap. Laguq lamun mangan, ndeq jaq, timaq ndeq tedem mangan, laguq es mu tedem kan. Wa yuta'akkadu nadbu dzikril maut. Jadi dianjurkan, dikuatkan untuk selalu ingat kepada kematian. Wa wujubul isti'dadi lahu, kemudian wajib mempersiapkan diri untuk kematian. Lil maridi, tipaq dengan saq sakit. Nah, dengan saq sakit masih wajib persiapan diri, ya. Saq sehat pun wajib persiapan diri. Sai pun, Bapak Ibu, ndeq naraq kecuali, ya. Linuzuli muqaddimatil mauti bihi, karena dengan turunnya permulaan kematian, persekot tebeng. Mun nyekan sakit niki berarti nyekan aran persekot niki. Persekot tanda-tanda bahwa dengan niki naru mati. Walaupun memang banyak orang saq meninggal dunia tanpa sakit duluan. Laguq niki sebagai peringatan, lamun dengan niki sakit berarti linuzuli muqaddimatil mauti bihi, niki aran persekot tebeng juluq. Persekot niki ini sebagai penebus dosa masih. Yang berbahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-maridu daifullah madama fi maradihi." Dengan saq sakit niki sebagai tamu Allah selama dengan niki sakit. Nah, jari lamun milih jari tamu Allah niki temuin Allah jaq sakit tuah. Tetep sakit musabar. Maka statusnya dengan jadi tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai nanti tiang sehat dari penyakit niki, Bapak Ibu, maka yukhriju min dzunubihi kayauma waladathu ummuhu, maka yang sugul daripada dosa-dosa niki maraq anak saq baru telahiran pih dosa bande. Lamun araq penyakit musabar, musehat terus. Nah, dosa bande yang tapusang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in qudiya alaihi bil mauti. Laguq lamun tetentuang dengan niki gara-gara penyakit niki ye sebaban mati, maka adkhalahullahul jannata bi ghairi hisab. Maka dengan niki yang tetamaq dalam surga tanpa dihisab. Lamun ye sebaban mati gara-gara sakit. Nah, sakit sekian tahun misal, musabar. Andai ne sehat, ye sebaban tapusang dosa. Andai ne mati gara-gara penyakit, demen mati doang, adkhalahullahul jannata bi ghairi hisab. Ye sebaban tama surga tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye keutamaan tama sakit, Bapak Ibu, nggih. Laguq ndeq milih sakit, nggih. Amun sakit laun ndeq sabar niki. Selapuq tet ngeluh. Selapuq tet musiliq. Lalu beroat jok dokter, dokter mau sempataq lamun ndeq sehat. Maraq tet ending aiq, tiup-tiup aiq, teketuang tiup-tiup aiq niki, ye musiliq lamun ndeq sehat. Ye lekaq ni, ni pire kali aiq mutending Aqua ni, beda sehat-sehat tu ni. Ndeq naraq dah sabar jari. Walaupun penyakit itu adalah milik Allah. Allah menurunkan penyakit bersama obatnya, Bapak Ibu. Laguq kadang-kadang ndeqman ye tumpuan kadang-kadang. Maraq Nabi Musa alaihissalam laeq ketika beliau sakit tian, Bapak Ibu. Sakit tian beliau menunas juk Allah. Beliau sebagai nabi yang bisa berbicara dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunas juk Allah, "Ya Allah, panjak pelungguh dekaji niki sakit, ya Allah, mutunas oat." Langsung tewahyuang siq Allah, "Ya Musa, penyakit niki jari oat, lalu bau daun ni, daun ni, daun ni." Tebaraqan. Tidak disebutkan daun apa aran niki dalam ibarat niki, Bapak Ibu. Demen wah tebait daun niki mun ye mun lanyut ye lamun pelebur. Mun giliq ye. Ye pun enem man terus mu langsung sehat. Alhamdulillah, Nabi Musa niki sehat. Demen wah pire jaraq, Bapak Ibu, malik kan sakit. Sakit tiang, demen sakit tiang langsung engat jok was atau suruq nuwiq niki. Nyerek lalo bawaq niki lamun biliq terus sampe lebur menoat maraq dah saq pertame. Demen enem sere sakit tiang. Malik kan ngadu jok Allah. Ya Allah, tiang sakit tiang, piran nike sakit tiang, mun suruq enem waq niki langsung sehat. Laguq mangkin demen enem waq, demen sakit tiang, kedue niki sere sakit ten. Tejawab siq Allah, "Ya Musa, ketahuilah, ketika kamu sakit tiang yang pertame piran, kamu tawajuhnya kepadaku. Hatimu hanya ingat jok aku doang. Penyakitmu itu kau kembalikan kepadaku," basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq demen sakit kedue, maka kamu tawajuh nyok oat, demen ingat jok aku. Oh, ye sebapan ternyate. Ye ampun ite mangkin, lamun tebedoa jok dokter, tebet enem oat, maka jangan yakinkan bahwa oat niki saq menyembuhkan. Tapi Allah Subhanahu yang menyembuhkan. Karena Allah menurunkan oat beserta penyakitnya. Jadi bukan yang menyembuhkan itu dokter, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye ampun saq mut yakinan, yakini niki adalah Allah. Niki i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah, Bapak Ibu, harus yakin maraq niki. Ane saq lurusan niat, ane saq kenaq entan berobat, ane saq beroat niki pahale, sebab beroat niki sunah Nabi. Lamun beroat mauq pahale, lamun ndeq beroat sehingge ngeluh mauq dose. Nah, mangkin tawakal be jok Allah unian. Mun sakit gigi seminggu-minggu, nyembah tu bowos, "Ya Allah, inaraq gawe jari Allah, aran ni tam ndeq oat," aku ni. Sakit gigi masih ndeq tao sembuh-sembuhan, aku ni. Nah, dose jari niki. Burun tao sabar. Maka ye ampun tesuruq ite sebagai manusie biase, lamun sakit, nyerek-nyerek beroat. Ndeq andi diriq sakit. Nah, Nabi base Rasulillah, "Innallaha ta'ala azza wa jalla anzalad da'a wad dawa'a." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menurunkan obat dan penyakit. Jadi Allah penurun penyakit, Allah yang menurunkan obat. "Wa ja'ala likulli da'in dawaan." Dan Allah sepiaq setiap napi penyakit niki obatnya. Bersama penyakit, Allah iringi dengan obatnya. "Fatadawu," maka berobatlah kalian. Jadi berobat niki perintah Rasulillah, perintah Allah. Jadi lamun dengan berobat niatnya karena Allah, maka berobat niki pahale. "Fatadawu," maka berobatlah kalian, "wala tadawu bil harami," mun dendeq beroat siq barang haram. Lamun sakit dendeq beroat siq barang saq teharoman. Ganja haram hukum sebab menghilangkan akal. Bir haram hukum sebab memabokkan. Jadi setiap memabokkan haram. Jadi atau aiq peneq unte sin beroat. Nah, karena walaupun ni mazhab, empat mazhab berbeda-beda, Bapak Ibu, namun mazhab Imam Maliki halal hukum enem aiq peneq unte. Laguq lamun Imam Syafi'i jaq najis hukum, sebab niki semua binatang yang halal dimakan dagingnya, maka semua yang keluar itu hukumnya najis. Tain najis. Sing kanggo tekelor. Demen lebur-lebur rue marun daging rue, lah marun bubur rue, kemaiq rue tain manok ni ni. Maram colet laun. Haram hukum niki nasai. Ya bae sen manok selapeq niki marambun teleseh ambu. Fatadawu, maka berobatlah kalian laguq siq barang saq halal. Ini siq kawin barang haram. Ya ampun, maraq baruq niki lamun leq Mekah dengan penyakit kuning, ni sin berobat niki peneq unte. Peneq unte niki maniki kebeliqen. Wadah lamun aiq susu niki 5 real ajin, maniki kebeliqen. Nah, laguq lamun peneq niki jaq 30 real. Jadi bede ajin, mahalan ajin peneq. Ya? Angkaq saran peneq niki sai peling doang. Peneq aran. Nah, iye ampun lebih mahal. Ande malumbar lalo jok niki kebun, kebun apa, peternakan onta, Pira milu sai niki? Kena-kena ta? Milu pira? Peternakan onta, ya. Puasa niki jari nutup. Bulan puasa pira ni nutup. Untung-untung ikan puasa doang selapuqne. Puasa jadi nara buka, puasa je panas, sengaq dengan. Nutup puasa je. Nah, jadi lamun maraq niki ya 5 real, lamun ajin susuan. Niki pira liter, pira gram niki? 400 gram. Iya keberat, niki 5 liter, 5 real ajin susu. Laguq lamun peneq niki, sama niki beli pade wadah, 13 real atau 25 real. Iya, Haji, ya. Tepedereq waktu susu bedereq, terus peneq unte tepedereq. Baru minyak goreng rumput kuning. Nah. Nah, araq dengan saq meli ngenem kadang-kadang mun jauq nuliq. Obat napi niki, Bapak Ibu? Niki obat penyakit kuning. Lepra. Dengan saq kuning penyakit niki kan, maunya ruan wajah. Karena ususnya tidak mencerna makanan sehingga penyakit kuning lepra niki timbul. Nah, iya jari obat niki. Laguq dalem mazhab Imam Maliki jah halal tenem niki. Timem ndeq piaq jari obat lamun peneq unte niki atau peneq napi salah sampi misal. Imam Maliki jah halal hukum niki. Dan hadisnya sahih memang. Laguq dalam mazhab Imam Syafi'i secara umum bahwa semua makanan yang binatang yang halal dimakan dagingnya, maka semua yang keluar dari binatang itu hukumnya najis. Mutanajis hukum, jadi ndeq kanggo. Haram hukum tenem. Nah, jadi jarak barang piaq jadi cendol laun nggih. Kecuali langan jalan kanggo, dengan niki penyakit kuning mangkin unin dokter, saq tepercaya, enggaq jari obat niki peneq unte. Nah, lamun iye siq dokter, mun enggaq jari obat, jaq kanggo tenem. Laguq selame naraq obat-obat saq halal, maka ndeq kanggo tenem barang saq haram. Selame naraq saq halal. Nah, maka basen baginda Nabi niki, "Fatadawau, maka berobatlah kalian. Fala tadawu bil haram, maka jangan berobat siq barang-barang saq haram." Laguq unin dokter misal mangkin sesak napas. Unin dokter mangkin niki saq napa enggaq jari obat dan cie-cie jaq anu, api aran niki lunge. Lunge niki haram atau halal? Haram hukum niki. Laguq iye ni tebaraq enggaq jari obat, jaq kanggo tenem. Wah, engka timun wah teracik. Laguq jari isiq berpegang lamun iye jari obat enggaq-enggaq jaq, iye mut ikhtiaran. Segale obat mut coba di naratan ini. Ternyata tebaraq jari obat sesak napas niki adalah, nah, kencing, apa, cacing. Nah, tipes. Iye mut coba. Nah, lamun maniki araq jalan, araq jalan kanggo. Kembeq kami base kene jari obat, tiang wah alamin piran ni misal nggih. Siret yakin jari ya. Nah, siret yakin. Nah, lamun iye enggaq-enggaq ni jari obat, ya kanggo. Li'annahu idza dzakaral mauta raqqa qalbuhu. Karena sesungguhnya seseorang itu apabila dia ingat kepada kematian, raqqa qalbuhu, maka akan menjadi lembut hatinya. Nah, iya pula lamun dengan keras-keras niki jaq nike lupaq jok mate. Lamun dengan niki sering ingat mate, mangkin be silaq. Lamun dengan niki wah toaq kurang dan sili. Sebab yang mate doang idap diriq. Hatinya wah beda suasana waktu nyeken bajang-bajang laeq. Mun nyeken bajang jaq gedek sekegede yang gedek, ngamuk sekediq salaq yang gedek. Nah, lamun otoq niku berubah. Kenapa? Karena suasananya malah idap mate doang idap. Nah, jadi ampun, lamun dengan niki ingat mate, maka dzakaral mauta raqqa qalbuhu, maka akan lembut hatinya. Lembut hati, ndin demas becah sili. Karing nangis doang. Ya kedian nangis. Niki akibat wah lembut ate. Laguq lamun masih keras ate enti mentoaq, Toaq laguq mele tetep sili, berarti ndeqman inget jok mate. Ndeq lueq tenangis. Bahkan mun penangis dengan. Sire toaq, sire lueq bikas. Ya ampun, basen, apalagi dengan toaq niki, wah, walaupun niki berat cobaan niki. Yang ndeq taati dengan toaq. Yang taatin karare disiq. Ya ampun, tak ibadah, tak ibaratnya, Bapak Ibu, dengan toaq, pelungguh tiang saq wah toaq niki, ibaratnya pade maraq Quran lusuh. Quran wah ndeqn tao tebace. Quran niki yang pekare areqn bedose. Yang bace ndeqn tao. Ya, dengan toaq niki mangkin mendimen, wah, toaq ndeq kanggo keteh mbe tuju reban tie nin. Bedose dimen toaq. Napi manfaat mun toaq kan jari pekare areq doang. Yang jari impan-impan doang mun toaq kan. Laguq inaq niki amaq dengan toaq niki harus temuliaang. Timan wah upe, wah engkah nenget tete. Dendeq anggapan dimen wah toaq muq pekare areq mah dengan Cine niki melalun jok inaq jok tengaq gawah, melepas jok tengaq gawah dimen toaq. Berembe kejarian dengan toaq. Mun anggep wah engkah araq manfaat. Mun sai urus waktu kodeq laeq. Hai penyusuq coba ne. Luar biasa. Nah, itu yang kita lihat. Jasa orang tua semaraq niki. Mbe taoq surge lamun dengan toaq taoq. Maka ya ampun, berembe pun dengan toaq niki, itulah ibaratnya seperti Quran yang lusuh. Yang bace ndeqm tao, yang keteh bedose. Dengan toaq pun demikian. Jadi yang tular manuh jok dengan toaq, yang durhake jok dengan toaq, sekalipun dengan toaq niki aran, ndeqn araq manfaat, wah toaq, wah upe, tetep bedose. Timaq ndeqn araq manfaat dengan toaq niki. Yang suruh begawean ndeqn tao. Ite tesuruh sini ndeqn tao. Napi manfaat sembahyang pun ndeq. Puase ndeq. Jari mangan-mangan diriq. Laguq dengan toaq niki nasai. Pangeran tetep wajib taat, berbakti, peliharaan. Berembe entan piaq raje, lamun dengan toaq mepiaq maraq raje entan tapeq, maka rezeki nikian muraq maraq banjir entan ngeleq. Nah, ya pun dendeq pekare areq dengan toaq memasih araq niki. Azimat niki. Wajib doang niki naq. Timan pelungguh mauq toaq bedoe inaq masih laeq kan? Setoaq-toaq niki bedoe inaq masih. Ndeqn araq sugul leleq batu engaq. Timan berembe entan toaq bedoe inaq. Araq papuq-papuq becerite wah bongkok, ya, baing kunin. Inaq ku mate laeq, mudah sama dalem kubur. Eh, udah minaq side ni. Wah bongkok, dengan timan bongkok masih bedoe ni, inaq masih. Laguq seolah-olah maraq ruen, ndeqn bedoe inaq ruen dengan wah bongkok maraq niki. Empe dengan sugul menu. Enggaq saq ndeq bedoe inaq niki Nabi Adam alaihissalam doang. Bekeq Siti Hawa. Saq ndeq bedoe amaq si Nabi Isa. Mangkin lueq ndeq bedoe amaq masih. Nggih. Nggih, wah mate ya, kabelueq dengan bedoe amaq, ndeq bedoe amaq. Wa yusannu lahu ayyasbira li maradihi. Maka disunahkan, Bapak Ibu, bagi dengan saq sakit niki supaya dia bersabar dengan penyakitnya. Mbe bentuk dengan sabar niki lamun sakit, dendeq nyempate, dendeq gedek isiq penyakit tete. Berusahe beroat. Beroat, mbe saq jari entan tebaraq jari oat. Nah, yang di, terutama wah sesolah niki jaq herbal. Herbal, jahe, kemudian lengkuas, kemudian sere, kemudian sekuh, salam. Niki be malah niki ya araq aran Dokter Zaidul Akbar aran. Beliau niki terkenal dokter untuk obat napi aran niki ramuan tradisional. Beliau terkenal di Indonesia, bahkan sampai ke luar negeri. Karena lueq dengan-dengan saq sakit, dengan mengkonsumsi obat ramuan beliau niki, ndeqn uah berobat jok Dokter Malik. Araq buku niki, dokter resep Dokter Zaidul Akbar ni. Sampun tiang beli pireng Haji 250 men ndeq salaq. Jadi iye mauq teinem niki. Mangkin mauq teinem obat dokter, jari dokter doang, jari dokter masih ndeqn uah inem obat mesaq. Ndeq bani obat, karena dia paham masalah. Nie doang beng ite obat, Bapak Ibu. Karena sesakit ite lemaq. Dokter kene meno. Tiang selaeq jari dokter ndeq kuah inem doq obat mesaq isiq ya. Kenapa? Karena penyakit itu akan meredam doang niki sifat obat niki. Hanya meredam, namun tidak menghilangkan. Laguq lamun ramuan marentan saq maraq baruq niki, ramuan saq teturunang siq Allah langsung dari alam saq tepiaq siq Allah Subhanahu wa Taala langsung, maka itu kalau dikonsumsi dengan sebentar, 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 pelan-pelan tah niki jaq. Dendeq seminggu wah, ndeq naraq idap reaksi engkah kuni. Sebulan, 2 bulan, ye baru bereaksi, tapi pasti. Itulah mau kalau ramuan herbal niki, Bapak Ibu. Mun obat-obat niki jaq, ya, lamun kurang-kurang, tan ndeq tahan jadi mele inem obat ya. Nah, ya pun, yusannu lahu ayasbira li maradihi, dan disunahkan bagi seseorang untuk bersabar dengan sebab penyakitnya. Ya, lamun sakit, sabar. Ingat bahwa ye sebab penetapusang dosen. Ye base niki dalam anget berniat. Wa yatruku syakwa minhu allati qad tasya'ara ba'dal ridha. Dan dia meninggalkan mengadu, bercerita jok dengan lain. Ndeqn uah teketuan masih bercerita. Iye, entah biasa ite kan. Ndeq meq tuah bedait bikin dengan sakit tulu ke pire jelo ni tatiq ni. Ndeq tuah ketuan, laguq bercerita. Nah, jadi tesuruh tamu tuah sakit, ndeq bercerita mule, laguq mungkin niat. Dengan saq bercerita niki mungkin araq solusi ya. Ane saq araq mungkin wam alami pengalaman sama niki, mudah-mudahan tiang sehat, tiang mungkin. Ye mungkin niat. Nah, tiang pun bercerita. Bukan sebagai tandanya dia mengeluh kepada Allah Subhanahu wa Taala, tapi sebagai, ye sebab jalan, siapa tahu saq taoq mengadu niki araq tebaraq. Nah, asbab. Allati qad tasya'ara bi'adamir ridha, yang menunjukkan bahwa itu ketiadaan ridhonya. Jadi, lamun tergantung niat berarti makin. Lamun bercerita jok dengan sebagai bentuk tidak ridho atas penyakitnya, maka niki ndeq kanggo. Laguq lamun bercerita jok dengan sebagai bentuk mungkin araq solusi, jaq kanggo. Nah, ihtiram hayyu. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, Al-Mukarram, karena Ustaz Muhammad Suni'in lah hadir di depan pelungguh sami. Beliau kecapean, Bapak Ibu, nggih, kelolosan mensari beliau bahasa ni. Yang buk dik bani telepon yang baru. Telepon salah-salah, ande yang ndeq baru oleh umroh jaq telepon yang belagu. Yakin hati niki capek. Capek. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat, nggih. Nggih, ya. Ande rauh beliau masih, nggih, masih siap karing 2 jam, masih siap, Bapak Ibu. Nggih, alhamdulillah. Jadi, langsung nggih. Niki wah jam 12 kurang 2 menit. Jadi ada sabegaan ticat pengajian si beliau. Nah, karena mangkin niki nyeket bahas masalah kematian kanda, jadi silaq yat pada inget jok, napi aran niki, kain putih napi aran? Selimut putih. Baca selimut putih juluq Anisa. Inget juk mati malik nggih.